Hello, tita. Kain tayo. Donut, masarap. Malutong lang eh. Love you. Miss you na kita. Balik ka na ulit dito. O kaya kami yung babalik dyan. Salamat po, Lola. Ang dami naman po. Kala ko naman po yung Graham, yun nakaganon lang po. Thank you po. Ingat po kayo lagi. Love you. I can tell her all my secrets. Cause I know she gon' keep on. Kami nga eh. Hindi, tawagan mo. Nakita yan. Ayan na.